Eka buku ya Vakorinto wo sungula chapter number 2 ya ya verse number 5. Taifaya na kusungula yeye Vakorinto wo sungula chapter 2 verse number 5. Yeye so that your faith might not rest on human wisdom, but on God's power. So that your faith might not rest on human wisdom, but on God's power. Faith in your life, Tom. Praise the Lord. Praise the Lord. I am sure which man. Come on, make come there. Aí, fiquei como os estudos de fé de roupa aí na questão de roupa aí na sua de roupa vai que mais que vai de roupa e a mulher para só cuidar chuchu para preparar para ele só e se ela vai para ele saber que todo ele vai aí que vai isso pessoal Ai, benedicção, chama a boca. Lava que a tornisa é cascure. É antes da chama matar ele. Se meta do comer lá o é na a ele já como que vai escolher. Se meta do comer lá o é na a ele já como que vai escolher. Se meta do comer lá no na essa camativa masculina. O apóstolo Paulo was a philosopher. O apóstolo Paulo was a theologian. O apóstolo Paulo was an apostle, and Nakambe, he was a lawyer. Mo apostolo Paulo, advocate, arma degree, arma degree, alaka theology, alaka shanaru, alaka sharabota buku, alaka national shotala. Se mo apostolo Paulo, akungarishi munwani, akuruwanuna, loi atoleki. Mara ul atsalela Vakorinto, ul Vakorinto,
Xikwembu. Van'wana ripfumelo ra vona ri akiwa ehenhla ka minchumu yo khomeka. Nchumu wo khomeka wa kulu, nchumu wo khomeka wa bola, wa hela matimba. Mara ni vulavula hi matimba lama nga heriki, matimba lama nga ta sala ma yimile. A hi simekeni henhla ka lexi hi simeka ripfumelo ra hina hinkwaswo swi ta tshamiseka. Laha hi fambaka kona hi ta famba hi pfumela, laha hi nghenaka kona hi ta nghena hi pfumela. Leswi swi endlaka hi ta swi endla hi pfumela. Naswona mina na n'wina a hi nga loyeki hi mhaka ya ku ripfumelo ra hina ri akiwa ehenhla ka matimba ma Xikwembu. A hi siveli na minekete. Mani wa mina, papa wa mina, kokwana, ripfumelo ra n'wina ri akiwa ehenhla ka matimba. Loko ku ta gandlalela ra COVID, hinkwaswo swi nga tikomba ku van'wana a va aki ripfumelo ra vona ehenhla ka matimba ya vanhu kumbe a henhla ka vutlhari bya vanhu. Van'wana na namuntlha risimu ya kerekeni, van'wana va wile. Swi ya hi ku ripfumelo ri simekiwe kwihi. Joshua a ku hlawula loyi nga ta n'wi tirhela, a ku loko ku ri mina na ndyangu wa mina hi ta tirhela Yehovha. A kombisa laha a nga simeka kona ripfumelo ra yena. Hambi timhaka to biha ka njhani, mina na n'wina a hi etin'angeni. Ni vula mina na n'wina hi mhaka ya ku ripfumelo ra hina ri simekiwile ehenhla ka matimba ya Xikwembu. Lexi hi nga pfumelela ku ya ka swona i ku ya ka dokodela, famba ka dokodela. Na Luka a ri dokodela. Mi nga ya mi ya kamberiwa kona mfumo wa kona, mara lomu ya kun'wana ka ku rhanga ku tivisiwa ve le hansi na swikwembu swe le hansi, a Xikwembu xi jealous laya. Mi nga yi hi ku ripfumelo ra n'wina ri simekiwile ehenhla ka matimba ma Xikwembu. A hi fambi mina na n'wina hi ya vutisa timhaka ta hina ku swi tshamisiwile. Timhaka ta n'wina mi vutisa kusuka ti laha timhaka ta n'wina. God's way is your mirror. Hi xo xivoni xa n'wina lexi. Loko mi lava ku tivona ku swi tshamiseki kumbe a swi tshamisekanga, tanani laha kwihi. Loko mi lava ku kota ku swi kota, Bible says matsalwa hinkwawo ma huteriwile hi moya wa Xikwembu. Ma pfuna ku dyondzisa, ni ku laya, ni ku ololoxa, ni ku tolovetisa leswo lulama. Hi leswi Yesu a ku munhu loyi a twaka rito ra Xikwembu kambe a nga ri muendli wa rito, ku fana na munhu loyi a yaka exikolweni a fika a tivona, loko a heta a rivala nghohe ya yena ku yi endlisi ku yini. Se swi vula ku rito hi xo xivoni xa hina lexi. Aka ni ripfumelo ra n'wina ehenhla ka matimba ma Xikwembu. Hi lava ku ya khongela. Paulo a ri na swona swa ku dyondzisa hi ku ya hi filosofi leyi nga na yona na leswi ni nga swi tokota swa matimba, kambe a ni swi lavangi ku ripfumelo ra n'wina ri va ehenhla ka vutlhari bya vanhu, kambe ni lava ku ripfumelo ra n'wina ri simekiwa ehenhla ka matimba ma Xikwembu. Hi nge chumali lexi giriki na xiheleli, switohi hi swi endla swi pfuna hina, mara hi fika hi va simple aka n'wina
hi olova ku na n'wina mi kota ku ri twa ri kota ku mi fikelela. Fala sua kereke ya hosi. Lava ku ya khomela. Yesu xana loko n'wana wa munhu a vuye u ta kuma ripfumelo laha ri konaka evanhwini. Yesu loko a vuya u lava ku kuma ripfumelo laha ri kona ka vafundhisi, u lava ku kuma ripfumelo laha ri kona ka varhangeri va kereke, u lava ku kuma ripfumelo laha ri kona aka hlengeletano hinkwayo. Se Yesu a ku xana loko n'wana wa munhu a vuya ripfumelo ri ta va laha ri konaka. Manguva lawa vona yina a vona ripfumelo ra vanhu vo tala ri simekiwe henhla ka vutivi bya vanhu, a henhla ka vutlhari bya vanhu. Se a swi vona ku loko ni vuya laha leswi ta va swi nga ha ri kona leswi, hi mhaka ya a swi nga tiyiseli laha ku nga heriki. Hi mhaka ya ku ripfumelo ra matimba, a genuine faith, ri fanele va henhla ka matimba ma Xikwembu. A hi siku leri ku khongela khongela ni Xikwembu ku Xikwembu, byela ni Xikwembu ku Xikwembu, ni simeka ripfumelo ra mina hi vutshwa a henhla ka matimba ma wena. Makatara baba va xikatara va sa khongela kwala ka kona ku Xikwembu, ni simeka ripfumelo ra mina hi vutshwa a henhla ka matimba ma wena. Makalianda na baba va xikatara va sekete yo baba va Xikwembu ku khensa hi rhandza ku khensa matimba ya wena bya le ndzhaku aka kona la fanaka na wena. Hosi ya matimba hi pfuni Xikwembu xa matimba leswaku ripfumelo ra hina tanihi kereke ri nga simekiwi henhla ka vutlhari bya vanhu, ri nga simekiwi henhla ka vutivi bya vanhu, kambe ripfumelo ra hina ri simekiwa a henhla ka matimba ya wena Xikwembu xa matimba. Ha ku khensa hi Christ of President aka kona la fanaka na wena. Ku Xikwembu namuntlha ni pfuni laha ku hemini, hi pfuni tanihi kereke ya wena, hi pfuni ku hi kotisa hi endleni tswalo leswaku hi simeka ripfumelo ra hina a henhla ka matimba ma wena. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. In Jesus' name. Amen. A hi fanele Xikwembu xa hina mavoko. Why hi fanele hi simeka ripfumelo ra hina eka matimba ma Xikwembu? Ku na swo tala swo tsekatsekisa ripfumelo. Ku na swo tala swo endla hi kereke swo tsekatsekisa ripfumelo. Swin'wana ho swi vona hi matihlo, swin'wana ho swi twa hi tindleve ta hina, swin'wana ho swi vona mahungwini, swin'wana ho swi hlaya ka ti-newspaper. Swa tsekatsekisa ripfumelo, mara loko va ri simekiwile a henhla ka matimba ma Xikwembu, hi ta ya mahlweni ntsena ripfumelo ri simekiwile a henhla ka matimba ma Xikwembu. Mina loko kereke yi huma a ni na problem hi ku na mi tshemba ku amakaya mi le ku hanyeni swona, hi ku leswi ni nga mi dyondzisa swona laha swi simekiwe henhla ka matimba ma Xikwembu. Ni tshama tata ni gongotela tindlwini ta n'wina mi ku kokoko mi na mani kwala, ni tshama ni na mi tshemba hi ku ripfumelo ra n'wina ri simekiwile a henhla ka matimba ma Xikwembu. Vantshwa va mina, ra n'wina ripfumelo ri simekiwe henhla ka matimba ma Xikwembu, a swi le henhla ka vutlhari bya vanhu. Kuva loko swo va henhla ka vutlhari bya vanhu swi ta fika. Kulukumba wun'wana u nga tshami hansi ya ku khongela u ngo tshama lavo karhala wena. Kulukumba wun'wana u endla xihoxo a chayisa mbyana ya mukhalabye wan'wanyana yi fa. Se mukhalabye va ya ka n'wanuna luya va fika ku natswa na ya mina a ku ni ta mi lavela ya n'wina.
a ya vuya na ximutanyana xin'wanyana vaya hi lexi hi ta xi kurisa ni rihandzwa mali ya mi nga yi dlaya mukhalabye wa a ni yi lavi ni lava yeniya u ta yi kuma ku yo fana na liya twana se a ni ta yi kuma ku yo fana na liya teka ni leyi va ku u nge heti vhiki u nga wangi hi movha swi ta vumbuluka xi ene i phela lehla ni vhiki a vumbuluka hi movha u phatekele mara a kona a ka movha lowa loko a koni na yena ivi a ya eka mukhalabye a ku ri swa nga swi vula swa ku ni ta wa hi movha swi endlekile se na mina ni tela ta mi byela ku na n'wini mi ta swi vona kusukela kwalaya mukhalabye a sungula ku tima a ondla swi endlekile na kambe kahle hava ku va fambelo ra yena se a ko copaniwa hi swilo swa le Afrika a ko copaniwa hi swilo swa le Afrika tindhawu tin'wanyani hala ni nge ku vuli a ku fanela ku khomiwa mitini swo fana na vakhasela va hina va kha va kuma tigirawundi va khoma timitini kwalaya va adiresa vanhu va vona se loko va tekeli matende ndhawu liya ku humelela mukhalabye wa swaku hi kombela ku susa matende ma n'wina hi na tournament hi fanelaka hi tlanga mukhalabye wa fana mi tshama mi tlanga bolo n'wina na ku hi ndhawu ya hina hi tlangela kona loko va vuya va kuma matende ma ha ri kona va ku hi le susani matende lawa hi ku hi lava ku tlanga bolo va nga susi matende loko ni xakuka xihuhuri xi fika xi songasonga matende lawaya xi rhwala na swikulu swi rhanga swi jikajika ndhawu yin'we swi tekiwa na swo swikulu swi famba swi ya le ku sala ku lava nchumu ku basela girawundini se loko swo ku kuma ripfumelo ri simekiweke ka vutlhari bya vanhu u nga lumi kulukumba wun'wana loko ku vulavuriwa loko a ku wa nghenelela a byeriwa ku wena miyena hi ta ku hundura wena xitanyani sweswi ku ya kaya ku hotela hi ta ku hundura wena xitanyani xitsongo ene ku vulavuriwa hi munhu wokulu phela ku ta hunduriwa xitanyani a Gambia hi le kwila hi le Afrika ndhawu kun'wana hala va ku tiva a va fanele va tisa development ndhawu yin'wanyana se ku huma mukhalabye wun'wana ku ku dyela tihomu ta mina lahaya se va ku kapa no va na tihomu tingani mi nga ta alisana ku hi nghenisa hotela hi endla development ndhawu leyi hi mhaka ya tihomu va ku ni na 250 se va ku va mi na tihomu to tala se un'wana a yisa vona va ku va na tikufu wa tihomu ka eka 250 va na 12 letin'wani hi swilo a hi tihomu mfana miyena hambi papa wena va ta hlambisa swona ve nge yimisani na mina ta ku endlela swilo swin'wana dyambu ri nga se tele se va hayikela va va ko vanhu loko mina famba nyavo loko na ku xava ve nge mi xaviseli letiya tin'wana va ta mi xaviseka letiya ta 12 leti hi le Afrika leswi no swi endlela ku prepare ripfumelo ra n'wina mi nga pfumeli ripfumelo ra n'wina ri akiwa henhla ka vutlhari bya vanhu hi ku loko se Sathana a ta ya u ta mi pijapixa ku na min'wana ya mameda na mapeji ya laha xibakabakeni mara swo mi kuma ripfumelo ra n'wina ri simekiwe henhla ka rito ra Xikwembu swilo swi to tshamiseka hi le Afrika ka katsakatsiwa misinya yi balesa swin'wana kwala henhla misinya mi nga rivali la hi le Afrika ku lava ku munhu a khomela mali a khomela swa mampela a tlhela a nga katsakatsi la hi le Afrika ku fanele ku tirhiwa hi matimba ku
endliwa swa Xikwembu hi nkatsankatsi. A nga hlokotelanga ka hosi na tshemba kun'wana na un'wana hina hi swi kotaka hi ta ya hi ya nghena a xikombelo xa prayer organization. Swin'wana swi hluriwa hi xo xikhongelo, hi xo xi swi kotaka ku tshovelela leswiya na leswiya. Hi kombela vavabyi va kota va ta yima hi khombo. Xikwembu xa ku mi horiseni vatswari va mina a xi se tshama xi tsandzeka. Loko ku ri vanhu va tsandzeka, mara lexi tsandzaka vanhu a swi tsandzeki Xikwembu, hikuva Xikwembu xi kota hinkwaswo. Va ha tola vana va vakhongeri, u nga chava tanani la khongela namuntlha. Wa xipasi tanani ta ni pfuna halelo, tanani ta ni pfuna. Vana na ripfumelo a ku kuleni ka n'wina. Vanhu lava Yesu a va khongelela a hetelela a va byela ku famba, ripfumelo ra wena ri ku hanyisile. Kasi ku na kun'wana munhu a hlanganaka na xiyimo a tsandzeka na ku tipfumelela yena hi yexe hikuva a ri critical sick. Va ka vona va nga simeka ripfumelo a henhla ka rito ra Xikwembu kumbe matimba ma Xikwembu, va swi kota ku n'wi pfumelela a hanya. Fana na munhu loyi a fana na hosi wa Yesu, va kuma va pfale nyangwa a ku ngheneni, va za va ha hlula zini. Yini va n'wi pfumelela, va va na ripfumelo ku u ta hanya. Loko va n'wi nembeleta wena milengeni ya Yesu, Yesu a ku ta ku ka u famba. Ripfumelo ra wena ri ku hanyisile, mara a ku nga ri ra yena ngopfu. A ku ri ra lava nga ha hlula yindlu, va pfula zini, va n'wi nembeleta ya fika milengeni ya Yesu, hi ku yena a nga ha tivi nchumu. Se swi vula ku na n'wina mi nga pfumelela vana va n'wina swa kahle swi endleka kumbe va kukula. Yivisani mavoko ya n'wina ya khongelo.